Tudu mundu bo tardi, boa noiti, bon dia. N kre ben fala nhos di un grandi diferensa entri Francisco i pulítikus di Kabu Verdi. N ta pidi pa kada un di nhos odja es live li pa konsiensializa u purkê ki tudu mundu sta ku Francisco. É kel diferensa pikuliar ki Francisco ten diferenti di ki tudu pulítiku ki dja surji na Kabu Verdi. Nton, N sa pidi kada un di nhos pa konpartilha es live li, purki puder sta na mon di povu, ma é ku Francisco Carvalho. Daí a razon ki tudu mundu sta ku Francisco Carvalho. Nhos konpartilha es live, N ben splika nhos. Tudu mundu pa konpartilha es live pa mi splika nhos razon di Francisco é diferenti di ki tudu pulitiku ki dja nasi na Kabu Verdi, ka ki surji nau, ki dja nasi na Kabu Verdi, di ki tudu ka izisti, pamodi Cabral nasi na Guiné Bissau. Ok gentis? Pa tudu mundu konpartilha es live li, en primeru di tudu ki N ta pidi kada un di nhos pa tudu mundu konpartilha es live li. Favor ki N ta pidi kada un di nhos djentis, pa tudu mundu konpartilha es live li, purki Francisco Carvalho é diferenti di ki tudu pulitiku ki dja nasi na Kabu Verdi. Kel-li ki N sta ben splika nhos. Tudu mundu pa konpartilha djentis, tudu mundu pa konpartilha, tudu mundu pa konpartilha. Porque é importante es live li ki N sa ta ben traze nhos. Porque konsiensializason é direson, é sabe na undi bu sa bai. Ka vale a pena bu sa ta apoia Francisco si bu ka sabe razon ki bu sa ta apoia Francisco. Kel razon di di ki bu sa ta apoia Francisco é sta na bo ou é sta na Francisco? É li ki N sa ben spesifika es entendimentu di puder di Francisco Carvalho. Tudu mundu pa konpartilha, tudu mundu pa konpartilha, tudu mundu pa konpartilha es live li, gentis. Tudu mundu pa konpartilha es live li, porque é muitu inpurtanti y Francisco Carvalho é un é diferenti di ki tudu pulítiku ki dja nase na Kabu Verdi. Konpartilha djentis nsa so ta konpartilha manenti nsa so ta konpartilha live manenti djentis nhos konpartilha nhos tag nomi di algen nhos skrevi nomi di algen nhos skrevi nomi di algen purki sistema ka kre pa Francisco ganha ileison di PAICV i tanben pa Francisco ba tra povu di Kabu Verdi di mizeria é li ki sta diferensa. Ka nhos preokupa ku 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 intrusos na live. Ka nhos preokupa ku sistema, porque sistema é anti-povo, ok? Sistema ka kre povo, sistema kre odja nhos na miséria, ok? Nhos kompartilha, gentis, nhos kompartilha, nhos kompartilha, tudu mundu pa kompartilha, pa tudu mundu kompartilha. Pa tudu mundu konpartilha ok. Nu ben fala Francisco Carvalho ten un diferensa di ki tudu pulitiku ki dja nasi na Kabu Verdi. Francisco Carvalho ka kriadu na partidu. Francisco é ka un robô. Francisco é ka un mininu ki inxinadu ideolojia di partidu pa ser un pulítiku na vida. Francisco ten un ideolojia sosial, komunitáriu, familiar. Francisco é un pulítiku ki nase dentu di realidadi di povu di Kabu Verdi. Por enkuantu ku otrus pulítiku ba toma skola na partidus ki es gosi li es sa ta lidera. Si nu odja Carlos Veiga kria dentru di PAICV. Si nu odja José Maria Neves kria dentru di PAICV. Si nu odja Ulisses Correia kria dentru di MPD. Na undi ki Francisco kria? Kel é un pergunta ki N ta dexa nhos. Kuzê ki Francisco sa dimostra? Francisco sa ta dimostra ki di faktu abo é un algen inpurtanti. Bu ka meste sta na un partidu pa bu ser un puder di Kabu Verdi, tantu na vida pulítiku, na vida ekunómiku, na vida sosial, na vida familiar ô na un karker vertentis di vida ô setoris di vida, purki tudu ki bu ten di bu ser sta na bu pesoa, na bu kapasidadi. Ta dipende di modi ki bu infrenta bu vida. Francisco Carvalho traze dimokrasia da ideologia da polítika na Kabu Verdi. Francisco Carvalho traze diversifikason di pulítikus i di manera di faze pulítika na Kabu Verdi. Francisco Carvalho disentraliza kel mentalidadi di ki é PAICV é MPD. Francisco traze povu. Francisco é un eskerda ki ta da pa direita, pa riba, pa baxu, pa tudu ladu. Purki Francisco sabe kuandu e ta avansa, kuandu e ta reduzi, kuandu e ta muda di rumi i Francisco sabe kenha ki é nisisitadu. Ideolojia di Francisco é sirvi povu, não pa povu sirvi-l. Políticos di Cabo Verde ki kria na partidu, es ses política é política partidário. É por isso ki nu tene un divizon na Cabo Verde entre PAICV i mpd. Irmon ku irmon ka ta papia, primu ku primu ka ta papia, maridu ku mudjer as ves ta divorsia pamodi prublemas pulitika, prublemas sen pe ka sen kabesa. Bu ta atxa familias, amigus, vizinhu kontra konpanheru pamodi partidu. Francisco é kel omi ki ta fazi pulitika fora di partidu, el ta fazi pulitika na povu di Kabu Verdi, milhoramentu. Purke ki N ta fla nhos keli? Purki Francisco fazi kaza banhu, Francisco poi agu na kaza, Francisco faze tetu di kaza, Francisco konpo kaza di algen, Francisco konpo ruas, bekus, asesibilidadi, prasas, miradorus, Francisco da formason, tra taxa pa di reduzi taxa di rabidantis, taxa di piska di di pexeras, taxa di di kondutores di asis, taxa di kondutores di taxi, Francisco faze jardin pa kriansas. Francisco faze postu di atendimentu di sirvisus di kanbra fora di kanbra na zonas stremu ki é kazu di São Martinho pa kon ki algen ten asesu. Francisco kria un postu di atendimentu di imigranti. Francisco é kel omen ki traze pulítika na povu, ki traze binifísiu pa povu. I Francisco fika sen karta, sen bisikleta, sen mota, sen karu, bende V8 pa pode kel dinheru sirvi purki el ka pode anda na un kar di riku, na un kar ki ten un kustu txeu, na un kar ki ta distansia-l di povu ki ael é ben di dentru del. I Francisco kontinua ta mora na kaza di se mai ku se pai na ladera di Ponta d'Agu. Nton, dentru di Vila Nova, na enkosta di Vila Nova. Francisco é kel omi ki ta anda pé na txon, un pulítiku ki ta sta na meiu di povu. Ta anda na otokar, ta anda na taxi, ta anda na tudu ki é asesibilidadi di dentru di Kabu Verdi. Francisco ser prufesor, Francisco ser prezidentis di asosiason, Francisco konvivi na arias di disportu, na kultura, Francisco nton fazi un diferensa, purki Francisco kria dentru di kumunidadi, e ntende, e persebe, para alen di el e studa, e ba forma la Purtugal, E ser un sosióloga e ben Kabu Verdi, mas e ka larga diferensa sima kes pulítikus ki kria dentu di partidu, na Jacques CV, na Upad CV, na tudu kes nomi, ora ki es bai ki es ben es ta ben es ta torna. Sinhoris, dotoris i sinhoris kel-li. Francisco é ka dotor, nhos sabe kel-li? Francisco é ka sinhor, nhos sabe kel-li? Francisco é ka elite, nhos sabe kel-li? Francisco, sima el fla, el ka ten karta, el ka ten moto, el ka ten bisikleta, el ka ten karu, el ka ten, el ka ten mansão. Francisco ka ten enpreza, nhos sabe kel-li? Pulítikus di Kabu Verdi, nhos ba odja, tudu ta sai ku enprezas, tudu ta sai famílias, tudu ben infiltradu na vida pulítika, na vida sosial, na vidas ekonómiku, purki tudu es, es ta trabadja pa ses família, es ka ta trabadja pa povu. Francisco é kel ómi ki ta faze kontráriu di ki tudu pulítikus dentu di Kabu Verdi. Francisco ta difende mudjer. Francisco é ka puteru. Francisco é ka gateru. Francisco é ka fumador. Francisco é ka parrudentu. Francisco é ka ómi di batóta. É ka ómi di sta atoa na rua. Francisco é kel ómi ki ta sta djuntu ku povu. Sinplis. Un ómi ki ta pâpia língua di povu i ki ta ntende prubléma di povu i ki ta persebe povu, purki se formason pulítika ben di povu. Nton, pur isu ki Francisco el ta identifika ku imigranti. Nhos sabe pamodi ki Francisco ta identifika ku imigranti? É úniku pulítiku di Kabu Verdi ki tudu imigranti ta ta ama. Anos nu ta ama Francisco. Ka ten un imigranti ki ka ta ama Francisco, a non ser se kes ki é di mpd o kes ki sa ta apoia Nuias. Agora, sen kes ki é di mpd, ma é ka tudu di mpd, pamodi mi N ten imigranti na Merka ki nu ta sta djuntu, e fla-m, ami é mpd, ma nha votu é na Francisco Carvalho. Nton Francisco Carvalho traze un disentralizason di mentalidadi di kabuverdianu. Bo bu ka pode ser PAICV ti bu móre, bu ka pode ser mpd ti bu móre. Francisco traze kel algen ki abandonaba Kabu Verdi, kel algen ki ka meste sabe di PAICV, ki dizakridita na pulítikus ladron, Kurupu, puteru, gateru, drogadus, pulítiku dizonestu, mintirozu, prometadors, pulítiku ta prometeu avion, ta prometeu elikópteru, ta prometeu barku, ta prometeu trabadju, ta prometeu kel-li, ta promete kel-otu, ta promete, ta promete, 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 nada nu ka tene. Francisco é kel ómi ki ka ta prometeu, el ta faze. Nton Francisco marka un diferénsa. Sinplisidadi. É ka tudu algen ki ta ten el nau. Sinplisidadi é un é un sabedoria. Bu ta atxa algen pobri ka sinplis, ku vaidadi ku orgulhu. N ka sta fala-u na pulítiku. Sinplisidadi é un virtude ki é un karáter di un pesoa. É kel-la ki Fransisku ta diferensia ku tudu pulítikus di Kabu Verdi. Francisco ta sta djuntu ku bo, bu ka ta sabe si el é Francisco. Pamodi ta obiu. Ki políticos di Cabo Verde, ki dia ki nhos oia políticos di Cabo Verde, kes ki sta na elite, ben xinta pa obi povo? Pa obi un pescador, pa obi un rabidante, pa obi un condutor di taxi, pa obi un pulidor, pa obi un mudjer ki é rabidante, ô un mudjer ki ta vive na pobréza, na mizéria, ki ka ten kondisons, ki ka ten kaza, ki ta mora na baraka. É un pulítiku ki ka ta ronba baraka. Francisco ka ta ronba baraka pamodi el sabe ki baraka di kel algen é un manson pa kel koitadu. Pulítikus di Kabu Verdi ka sabe kel-li. Fazedu kaza para todos. Sa kaza para todos ku José Maria Neves foi milhons e mais milhons di dólas ki gastadu. Sta más di 400 kaza para todos fitxadu sen algen ta mora nel. Gósi li na kaza para todos bu ta atxa advogadu, bu ta atxa diputadu, bu ta atxa enfermeru, bu ta atxa profesor, bu ta atxa algen ki ten kondisons di vive, bu ta atxa koitadu ta vive inda na baraka. E Casa para Todos é ka responsabilidade di Kambra. Porque si Casa para Todos era responsabilidade di Kambra, kes kaza dentu di praia la Francisco é ka ntxiba el di tudu kes, el kababa ku baraka propi dentu di praia. Porque kuzê ki sa kontise? Francisco sa ta traze polítika pa dentu di kaza di família. Francisco sa ta traze polítika na meza di família. É ka númerus di pulítikus na parlamentu ta papia, Oh, nível di pobreza aumenta, diminui, nível di pobreza diminuiu, era 3 por sentu, pasou para 4 por sentu, demos isso, aumentamos isso, o salário mínimo, isso, isso, isso e kel otu, kumida na mesa, qualquer coisa. Nu temos a política de política de economia digital, o isso tal. Agora, como que ta flan go, algen inda sa ta vive ku 30 ou 40 escudo pa dia. 40 escudo, 90 escudo, 70 escudo pa dia na casa di un família. Francisco kel-li ta reduzi-l. Kel-li ta kaba. Francisco sta ben kaba ku pobreza dentu Cabo Verde. Nhos sabe pamodi? Pamodi pobreza na Cabo Verde sta na menti di nos político. Francisco sabe ki nos povo é rico. Sem nada nos povo ta, trans, ta transforma kel, kel pedra, kel areia, kel terra, kel, el ta faze agricultura, el, kel mar pa pesca. Francisco sabe ki Rikeza di povu sta na povu, ka sta na pulítiku. Francisco sabe inpurtánsia di mudjer. Pur isu ki Francisco é ka puteru. Pur isu ki tudu mudjer ta gosta di Francisco. P'sê pamodi? Pamodi sê Francisco sa ta ba mexe na sê pa baxu. Francisco é diferenti di ki tudu pulítiku di Kabu Verdi. Nu tene pulítikus taradus. Nu tene pulítiku ki na parlamentu txomadu ta troka di mulher, mo troka di kuekas, mo troka di kamiza. Un primeru ministru ta fladu kel-li en plenu parlamentu. Kel-li é inadmisível na Stadus Unidus di Amérika, ô na Fransa, ô na Inglatéra, ô na Suísa, purkê el ta panhadu, el ta podu na kadia. Un pulítiku, un primeru ministru ka pode troka di mulher mo troka di kamizola, ô mo troka di un di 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 kueka. El ka pode trosa di mudjer. Un primeru-ministru ka pode baza fidju fora. Kel-li é anti-prinsípiu di un líder. Un líder ka pode ser puteru. Francisco é kel ómi diferenti. Francisco é un ómi di família. Óra ku krê ser un prizidenti di repúblika ô un primeru-ministru ô un prizidenti di kanbra, bu ten ki ser un izénplu na bu sosiedadi. Má sô ki povu di Kabu Verdi, komu puder ka sta na mon di povu, puder sta na mon di pulítiku, pulítiku ta transforma povu na un na un na un instrumentu ki el ta uza-l kuandu el krê. Pulítikus dizonestus, pulítikus kuruptus, pulítikus mentirozus, pulítikus manipuladoris, pulítikus ladron, pulítikus puterus, pulítikus di raparigas, pulítikus ta panha jornalistas, ta panha minininhas ta viaja kes djuntu kes pa mundu fora pa es ba ten seksu, otu ta torna kes minina ses namorada a es ku mudjer na kaza. Ki país na mundu ki ta dizenvolve ku pulítiku sin? Nton Francisco kre kaba ku keli. Francisco kre ten pulítiku ki ta ser un izénplu na sosiedadi. Un pulítiku ki óra ki roba el ta ba kadia. Kel-li ki é objetivu di Francisco. Francisco kre pa lei, pa justisa ser pa un i pa todos, o mesmu lei. Francisco kre pa povu ten asesu a idukason, asesu a oportunidadi di trabadju, asesu a oportunidadi di investimentu, asesu a oportunidadi di ser algen na vida, pa ten un kaza, pa ten un mudjer, pa ten fidju, pa ten família. Francisco é kel pulítiku ki panha, sta ta panha un Kabu Verdi tudu kabésa baxu. Nhos odja, mininas 13, 14, 15, 16 anu tudu rabentadu, otu ku fidju na pé, mininu ku fidju na pé. Pulítikus di Kabu Verdi nunka pusta na pulítika sosial, sima Francisco fla na entrevista. Purka bo si bu ka ten pulítika sosial, modi ki país, modi ki povu ta vive? Abo si un koitadu ta ba ospital e ka ten dinheru, mo ki ta mo ki ta kuida di se saúdi? Si un koitadu ta ten un prublema di saúdi e ka ten dinheru pa el kunpra midikamentu, e ka ten suguru, modi ki ta kunpra un midikamentu? Mo ki ta midjora se vida? Ki país na mundu ki ta dizenvolve ku un povu duenti na mizeria? Na undi ki alkua. Droga, prostituison, festival, sabura, paródia, séksu ta dumina sosiedadi pamodi sosiedadi ka ten responsabilidadi. Sosiedadi é vítima di pulítikus di Kabu Verdi. Pulítikus di Kabu Verdi kria un sosiedadi pobri, dipendenti pa es es pode kontrola. Francisco ta faze pulítika di baxu pa riba, di koitadu pa riba. Pamodi kuzê ki Francisco kre faze é kel-li ki tudu nos nu ta dizeja, pamodi nos tudu ten sonhu, nos tudu é kabuverdianu, nos tudu nu ten anbison. Francisco kre traze kel ki es mata-nu pa torna rivive, pa kel planta krese, florese i da frutu. É kel-li ki Francisco sta faze en todos os vertentes. Francisco é úniku pulítiku ki abrasa imigranti. Carlos Veiga nunka abrasa imigranti, Zé Maria Neves nunka abrasa imigranti, Ulisses nunka abrasa imigranti. Ninhun prizidenti di kanbra abrasa imigranti. Tudu ta, ta, ta tra proveitu, ta uza, ta uza imigranti pa ses própi benefísiu. Es ta bende txon pa imigranti, óra ki imigranti bai ta atxa kel txon ki imigranti kunpra dja sta bendedu pa otu algen. Eu sa ta odja. Imigranti ta leba projetu pa Kabu Verdi, es ta roba, es ta da otu algen projetu di ses família, ses amigus. Imigranti ta leba kar, bu ta paga 310 kontu so pa kar sta na Kabu Verdi. Sen tra kar, so pa kar sta dentu di alfândika. I di kada dia ki kar sta dentu di alfândika, es ta subiu el di presu. Ki txeu imigranti dja leba ki se kar ba leilon, ki se karga ba leilon, pamodi e ka ten dinheru di tra. I propriamenti, é propriamenti algen di alfândika, pulítikus, prizidentis di kánbra ki ta kume propi kel ki imigranti trabadja, sua pa poi na Kabu Verdi. Imigranti ta leba sonhu pa Kabu Verdi, el ta torna-l na un pizadelu. Francisco é kel ómi ki sa ta ben transforma kel-li, el ka pode ripiti, el ka pode sa kontese. Ulisses Correia Silva gósi li sa ta anda tudu ribera, dja el bira mekániku, Dja el bira piskador, dja el bira rabidanti, dja el bira pedreru, dja el bira karpinteru, dja el bira agrikultor, dja el bira tudu ti pastor, ta poi ta sai pa ribera ta anda tudu kau. Pamodi un Francisco Carvalho, purki Francisco Carvalho traze un novu vizon. Agora, mi N ka sa ntende modi ki na un anu di fin di bu mandatu bu sa ta ben faze tudu kuza. Bu ka ten, abo si na novu anu bu ka trabadja, go na un anu ku sen trabadja. Nton Francisco Carvalho dja sta na kurason di Kabu Verdi. di kabuverdianu. I un koiza, militantis di PAICV, nhos odja li, ora ki bu ta odja un kanpanha di nuias, bu ta odja un kanpanha di robô, sen sensu. N ten 20 anu, N ten un perkursu dentu di partidu, dja N ser kel-li, dja N ser kel-la, abo é un robô, abo é un mininu pô mandadu di dentu di PAICV, abo é un mininu instruídu dentu di PAICV pa elite. Nton Francisco é diferenti di ki bo. Francisco é diferenti di ki tudu pulítiku dentu di Kabu Verdi. Agora, u ki N ka ta persebe, kel é pa nhos odja, gosi li militantis di mpd sa ta faze kanpanha djuntu ku militantis di PICV ki ta apoia Nuias kontra Francisco Carvalho. Governu di Kabu Verdi ta faze kanpanha djuntu ku kupla di PICV kontra Francisco Carvalho. Es ta kria fake news di sondajen ki nunka foi fetu. Es ta kria, es ta traze mintira ki Francisco ka ta paga kota. É un, é un loukura konpletu. Ker dizer, nunka izistiu en Kabu Verdi kel loukura li ki sta kontese. Pamodi kuze? Pamodi Francisco é di povu. Francisco é di eskerda, Francisco é di riba, Francisco é di baxu, Francisco é di direita, Francisco é pa frenti, Francisco é pa tras, Francisco ta djobe tudu i todos. Francisco é úniku pulítiku na Kabu Verdi ki ta djobe 360 grau, pa tudu ladu. Mpd ta fase-m djobe pa ladu, Francisco ta djobe pa tudu ladu. Ti pa riba pa baxu el ta djobe. Pamodi Francisco entra na pulítika na un prupózitu pa salva povu di Kabu Verdi. Povu di Kabu Verdi prisizaba di un líder. E ka prisiza di partidu. Kabuverdianus i kabuverdianas, Kabu Verdi ka prisiza di partidu. Kabu Verdi prisiza di un líder. Mo Amílcar Cabral. Tudu país ki dizenvolve na Japon, na Japon, Japon em plenu prublema dispôs di Segunda Géra Mundial, ke houve kel lansamentu di kel bomba atómika, surji un líder ki diresiona Japon pa un un Japon di futuru, gósi ki é puténsia mundial. Na tudu país ki dizenvolve é ku líder, é ka ku partidu. Partidu ta signifika dividi povu. Separa povu, separa família, kria un grupu. É pur isu ki PAICV ka sa ntende es mudansa ki Francisco traze na menti di kabuverdianus. É ka na PAICV. Francisco ku Nuias ka ten konparason, ka ta konpara. Bu sabe pamodi? Pamodi Franci, Franci, Nuia ta pensa moda un militanti di PAICV, Francisco ta pensa ma un kabuverdianu. É dos koiza diferenti. Un militanti di PAICV ta benefisia PAICV. A el é kolega di militantis di PAICV. Francisco é kolega di militanti di tudu povu di Kabu Verdi. MPD, PP, PP, UCID, PTS, PAICV, moku partidu. Un diferensa grandi di Francisco é ki Francisco bai un skola abertu, un skola di amor, skola di umildadi, di simplisidadi. Nhos ta odja manera ki Francisco ta anda, manera di postura ki el ta sta. I ora ki Francisco ta papia, asves ta da medu pamodi Francisco ta papia kru, simplis i sen ninhun manipulason. Por enkuantu ki pulítikus di Kabu Verdi es ta papia, bu ta obi diskursu di Nunes, bu ta pensa é Zé Maria Neves ki sta papia. Oji não é Zé Maria Neves ta fala di mulher. José Maria Neves ka devia papiá di mudjer di Kabu Verdi. E ka devia não. Pamodi e ka fazi nada pa mudjer, e traze só problema pa mudjeres. José Maria Neves, presidente di Kabu Verdi, ka devia papiá di mudjer. José Maria Neves, anho pa nhu fika ketu, pa nhu ka devia papiá di mudjer. N ta mostra nho gosi li na internet kuzê ki nhu faze mudjer. N ta mostra-u li si na internet kuzê ki Orlando Dias papia di nho. Kual é o mural ki sinhor ten? Kual é o mural? O sinhor troka di mulheres komu trokar di kamiza, komu trokar di kuekas. En plenu parlamentu, frenti di un tilivizon. Agora gosi li bu ta ben surji, bu ta ben papia di, di, di dia das mulheres. Anho, anho, nhu ka divia papia di mudjer. Anho é pa nhu serba repudiadu pa nhu papia di mudjer, a non ser se di paródia o sexo o di keli, purki Francisco Carvalho ka eli nunhun omen dentru di Kabu Verdi, N ka sa falau pulitiku, nunhun omen dentru di Kabu Verdi ka ten un postura ki Francisco ten. Po Francisco é idukadu, Francisco é kalmu, é trankuilu, é ta transmiti pas, armonia. Francisco é un sosiólogu. Francisco é un ómi di povu, ta vive pa povu y ta sta ku povu, djuntu ku povu. Francisco é totalmenti diferenti di ki tudu kabuverdianu, ku mi, ku bo, ku nos tudu. Nhos sa ta odja un dimensão. Kes algen ki é kontra Francisco, tudu es, kuzê ki é ses objetivu? Ses objetivu é odja Kabu Verdi ka ta muda. Es es ka kre mudansa. Es es kre pa Kabu Verdi kontinua sima sta. Un Kabu Verdi, un Kabu Verdi di loukura. Nu ka tene avion, nu ka tene barku, nu ka tene trabadju, nu ka tene saúdi, nu ka tene suguransa, nu ka tene justisa, nu ka tene. Kabu Verdi sta, Kabu Verdi sta na vaziu. Na, Kabu Verdi ka ten kau di bai mas. Kabu Verdi falta so pa da golpi stadu un anarkia. Kabu Verdi torna na un narkotráfiku país. Pulítikus dentu di droga. Kabu Verdi fika nun situason gravi. Kabu Verdi, kel Kabu Verdi ki sta atua la, bu ka ta sabe si é Kabu Verdi. Bu ta ba Kabu Verdi, kel algen ki ben, el fla, Alex, N ba Kabu Verdi, N ka sa xinti pamodi kel é kel Kabu Verdi ki mi N ta pensa. N Kabu Verdi, tudu algen, kada un pur si, Deus pur todo. N ka, morabeza kaba, família kaba. Un Kabu Verdi ki jovens tudu Sa sunha sai di país. Para alén ki dja sai más di 50 mil jovens di Kabu Verdi. Sen fala nhos di prufisionais ki ta trabadja tanben ki sai di Kabu Verdi. Kabu Verdi, propriamenti algen ki sai di Kabu Verdi sa txeu. Si gosi di abridu un pulítika pa algen sai di Kabu Verdi na barku pa ba un barku ki ta leba ta leba kuazi 200 mil kabuverdianu akredita ki kel barku ta sai karagadu di algen. Pamodi kuzê? Pamodi pulítiku ki tene tudu es prubléma dentu di Kabu Verdi. Francisco krê faze-nu rigresa pa Kabu Verdi. Ma pa nu rigresa pa Kabu Verdi ten ki kria kondisons na Kabu Verdi. Francisco rekonhese puténsia di imigranti. Imigranti é diamanti di Kabu Verdi. Imigranti é sol di Kabu Verdi, é oksijéniu di família. Imigranti é speransa di povu di Kabu Verdi. Imigranti é água, imigranti é vida, é prata, é oru. Imigranti é un puténsia di Kabu Verdi ki nunka ninhun pulítiku, nen Carlos Veiga, nen Zé Maria Neves, nen Ulisses ka valoriza imigranti. Ninhun des. Imigranti é más di ki barajen, imigranti é más di ki txuba. Imigranti é más di ki tudu kuza ki sta dentu di Kabu Verdi, pamodi é un rekursu, é un, é un, é un, modi ki es ta txoma-l? Imigranti é un kapital umanu ki ta vive na primeru mundu, na Mérka i na Europa, puténsia du mundu. Kabu Verdi sta na rabadidja du mundu. Imigranti di Kabu Verdi sta na primeru mundu, na Fransa, na Holanda, na Inglaterra, na Suísa, na Suésia, na Itália, na Spanha, na Mérka, na Kanadá, na, na tudu país dizenvolvidu bu ta inkontra kabuverdianu. I anos é dos ô três ô kuatu bês más di ki kel ki sta na mizéria dentu di Kabu Verdi. I tudu ku putensialidadi di ajuda nos país. Pamodi ki nu ka ta ajuda? Pamodi pulítikus bandidu, kuruptus, asasinus di sonhu di emigranti i sonhu di família ki anos nu ben pa nen djobe vida pa da Kabu Verdi. Ki emigranti ki ta xinti konfiansa de ba Kabu Verdi de sai na rua 10 óra noti? Bu ta xinti koraji pa bu sai na rua 10 óra noti pa bu da un volta na avenida? Stan bu ta bai bu ka ta ben. Nton kuzê ki ta kontise? Francisco é kel ómi ki traze pulítika real, verdaderu, onéstu. É prisizu di deskonstrui i konstrui di novu Kabu Verdi. É ku Francisco Carvalho. Kel konstruson di Kabu Verdi é ka ku pulítiku. Francisco ka sa ta ben intxi pulítiku na Kabu Verdi. Francisco sa ta ben intxi povu pa povu labanta di mizéria di Kabu Verdi. Pa un minina dexa di ser prostituta, pulítikus di Kabu Verdi kria un fábrika di prostitutas dentu di Kabu Verdi. Anhos é un vergonha di pulítikus dentu di Kabu Verdi. Prostituta pa tudu ilhas di Kabu Verdi. Pamodi ka ten trabadju. Pamodi ka ten oportunidadi. Pamodi ka ten kondisons. Kuzê ki minininhas ta faze? Bende ses korpu. Francisco é kel ómi ki ta rekonhese tudu es mizéria, tudu es pobréza. Francisco fla, E família é kel pilar di sosiedadi. Agora, modi ku ten un pilar di sosiedadi abo ka ten pulítika di família? Ka ten pulítika di família na Kabu Verdi, Francisco fla. É verdadi. Ka ten pulítika di família. Kual é pulítika di família kriadu? Responde-m. Nu ka ten pulítika di kultura na Kabu Verdi. Pamodi nos kultura ser matadu. Nos kultura fika mininas ta rabola kadera, múzika di MC, kotxipó, kel-li. Ker dizer, menti di kabuverdianu sta intoksikadu pamodi pulítikus di Kabu Verdi kria festival pa da povu di Kabu Verdi. I família sta tudu na txon. Famílias ka ten oportunidadi. Famílias propi, abo bu ta nase, bu ta atxa omi di 40 anu, di 50 anu dentu di kaza di mai ku pai sen trabadju. Nunka e trabadja na se vida. Kual e pulítika sosial ki kriadu? Responde-m. Modi ki bu ta ten un, un zona di, di, di mais di 1000 algen ka ten un postu di saúdi na kel zona? Pur izénplu, nhos oi, pur izénplu, bu ta bai déntu di Ojeni Lima, Ojeni Lima kantu mil algen ki ten? N sa fla-u déntu kapital, N ka sa fla-u na ilhas di Kabu Verdi. Ojeni Lima ten mais di 2000 populason. Ba odja se ten un ospital na Ojeni Lima, ô un pikenu ospital, un pikenu postu di saúdi. Ka ten. E ka ten PMI. Pamodi pulítikus di Kabu Verdi, José Maria Neves, Ulisses Correia e Silva, Carlos Veiga, nunka implementa un pulítika sosial na Kabu Verdi. Nunka. Senpri es es ta uza tilivizon i jornal. Na kel ténpu ka tinha internet. Ulisses sa ta sufri txeu pamodi gósi ten asesu a informason. Tudu koitadu gósi ten asesu a informason. Un di kes é di Voz di Povu. Ben un sinhor fla-m, txoma-m di Kabu Verdi, el fla-m si, Alex, i onti ki el papia ku mi, el fla-m si, Alex, bu sabe ki tudu algen na Kabu Verdi ta papia ku bo, ta papia di bo na tudu bar, na tudu festa, na tudu paródia, na tudu lugar. Un monti di algen ta dimira-u, Alex. Ma é ka grandeza pa mi. Ami N ta atxa ki mi ku Francisco nu ten txeu koizas igual. Txeu igual. Só ki ami, ami, ami é linha di frenti. Francisco é ka linha di frenti. Francisco é kel ómi la di tras pa ben toma Kabu Verdi pa poi na kaminhu. Ami é di linha di frenti. Mi N ka ten ki ser militanti di PAICV pa N ser Alex. É sin ki é pa bu pensa. É kel-li ki Francisco sa ta traze. Bu ka ten ki ten 50 anu na PAICV pa bu ser prizidenti. Agora xa mostra nhos un koiza di diferensa li. Nuias ta fala di tudu se anu ki ten dentu PAICV. Pamodi ki nunka e serba prizidenti di PAICV? Kel-li é un pergunta ki N ta dexa-u, Nuias. Nuias Silva, N ka sta disrispeta-u, N sa ta fala-u na un ideolojia avansada na vida pulítika, un análise, é un análise rasional. N sa ta uza razon. Un omi ke ten mais di 20 anu dentu di un partidu nunka ser prizidenti di partidu. El é senpri prizidenti, visi-prizidenti ke txiga. Nunka siga mas. Signifika ke tive un retrosesu. Francisco 4 anu na Kanbra Munisipal nunka ser ninhun kes pontus altus dentu di PAICV. El é un militanti kualker, sima tudu militanti. Francisco gosi li gosi ka kre pa el ser prizidenti pamo nhos imajina José Maria Neves kria dentu di PAICV. Rui Semedo kria dentu di PAICV. Nhos repara nhos ta odja é mininus di PAICV. Nu es ten 20 i tal anu la, e ta fla tevi un perkursu, es li é un perkursu, é un stória, stória dentru di PAICV. Abo nunka bu ser prizidenti, ago gosi di go, nhos odja go kuzê ki PAICV kria na menti di, di militantis di PAICV, kuzê ki PAICV faze? PAICV foi un entrave a dizenvolvimentu, PAICV ker dizer kel kupla di PAICV, es es faze PAICV kaza di ses mai ku ses pai, un eransa di ses. Pamodi ningen ka pode ba toma PAICV. Bu ten ki ten 30 anu pa bu pode toma PAICV. Ka si? É ka reinadu, nau. Nton, kuzê ki ta kontise? E Francisco Carvalho sa faze remodelason mental di, di militantis di PAICV. Pamodi militantis di PAICV ta uzada so pa ba bati na porta pa ba pidi votu. Ora ki PAICV ganha, ki ta xinta la di riba é kes omesmu algen. 15 anu di Zé Maria Neves, kuzê ki nhos obi dentru di PAICV? Nhos fla-m, kuzê ki é kria dentru di PAICV? É kria géra dentru di PAICV. Zé Maria Neves, nhos ta lenbra 2011? É ka obi ku militantis di PAICV, ka obi ku povu di Cabo Verde. N fla-u ki kes algen ki studa dentru di MPD, es, es, es kria un, un, un partidu Dentu di partidu ditador, es kria un partidu dentu di paicv ke kupla, ke aria di direita ki es go paicv eskerda. Ami keli ki N ka ta persebe. Ten un ladu direita dentu di paicv ke José Maria Neves, Filú e Júlio Correia, Cristina Fontes, Nuias, Rui Semedo, Julião, tudu es e di ladu direita go dentu di partidu ke eskerda. Modi ki keli ta funsiona? Nton, kuzê ki ta kontise? Francisco krê ben dismistifika es konfuzon ki sta dentru di PAICV. Purki Francisco sabe ki non pamodi abo é ka PAICV, bu ka ten un direitu a oportunidadi. Pamodi pa bu faze un kanbra, kel-li ki Francisco tive géra ku gentis di PAICV. Nhos odja un géra ki tive na PAICV. Es faze un lista, es da Francisco lista di ekipa pa trabadja ku Francisco. Nhos oia un géra ki kontise entri Francisco i PAICB na Kanbra Munisipal. Prizidenti Rui Semedo i sekretáriu Nuia, tudu es, es faze un lista ki es ki skodje kenha ki ta ba trabadja ku Francisco na Kanbra Munisipal. Francisco fla Kanbra Munisipal é ka di PAICV, Kanbra Munisipal é di Munisípiu di Praia. Nton, ael é prizidenti di Kanbra Munisipal, nton el ki ta skodje ekipa pa trabadja pa povu di Praia. É ka pa trabadja pa partidu di PAICV. É pur is ki PAICV, kupla di PAICV, José Maria Neves, Rui Semedo, tudu es, es fika indignadu purki Francisco puzisiona komu povu, e ka puzisiona komu militanti di PAICV. Purki abo ora ki bu ten lijitimidadi di votu, ki povu vota na bo, bu ka pode dexa prizidenti di partidu ba kria regra dentru di un instituison ki é un instituison nasional. Kel-la ki é kazu di Praia, ki é di komunidadi di Praia. É ka di Tarrafal, é ka di Somada, é ka di ninhun lugar. É pur isu ki ten disentralizason di puderis ki bai pa autarkia ô puderis lokal. I Praia é kapital di Kabu Verdi. Nton Francisco ka dimiti pa PAICV faze se lista pa Rui Semedo. Nhos imajina disgrasia! Kela ta fladu era un golpi di stadu ki PAICV ta daba na Kanbra di Praia. É kela ki Ulisses Correia faze na Kanbra di Praia kantu Ulisses Correia si kantu Oscar staba Kanbra di Praia era so kopu leti. Ami, djenti, ami N bai la, N entra dentu di kanbra, Ami N ka ta fla mi é kopu leti ô kopu di kuspinhu ô kopu d'agu, ami N ka ten kel kuza, ami N ka ten kel konseitu li, pamodi ami N kria na meiu di tudu, ami N ta sta na tudu meiu, ami N ka ten prubléma, ami N ka ten kes paranóia li, ami N kria dretu, ami nha mai é ka pulítika, nha mai é ka pulítiku, nha pai é ka pulítiku, ami nton, ami N kria avontadi. Ku tudu kondisons di N vive normal. Nton, kuzê ki ta kontise? Kantu N ta ba déntu kanbra di munisipal, N ta bai N ta atxa sô rapás di kopu leti, di prédiu, di praia, di prainha, sô família di nho ku nha. Ami nunka, nunka, nunka es resebe-m mal. N ka ten di pâpia pamodi ami é di tudu klasi. Ami N ka ten, ami éra kopu leti. N ta djugaba na ABC, N tinha nomi, N tinha kel-li, N ta sta na bon anbienti. Ami N ta anda ku tudu tipu di algen, N ka ten kel kuza li. Nton, ami N tinha priviléjiu, purki ami N ta staba ku tudu algen. Nton, txeu koitadu ka pode txiga kanbra munisipal. Txeu koitadu tinha medu di ba kanbra munisipal, pamodi es sabe ki e ka ta atendedu, es sa perde bon ténpu. Pamodi kuzê ki ta kontise? Pamodi na kanbra munisipal éra sô kopu leti, é sô minis di mpd. É so fidju di nho ku nha. Francisco rebenta kel kau interu, kaba ku tudu kel koiza li. Francisco poi algen, poi koitadu dentu di kanbra. Kes pulisias munisipais ki Francisco kria dentu di Praia é ka ninhun fidju di riku nau, é pesoas ki ta viveba na dizenpregu. E kria más di 50 pulisias munisipais, entri omens i mulheris. Francisco ta rispeta mudjer. Nton, pur isu ki diferensa di Francisco ku pulítikus di Kabu Verdi ka ta konpara. Pur isu ki N ta pidi tudu emigrantis, Djentis, nu sta na kaminhu sértu. Militantis ki ta apoia Francisco, nu sta na un kaminhu sértu, pamodi Francisco é kel ómi ki ta leba-nu pa téra prometida, kel, kel, kel ómi ki ta leba-nu pa kel país ki nu ta sunha ser, kel Kabu Verdi para todos, na undi ki koitadu ten asesu a idukason, a saúdi, a justisa. a oportunidadi dentru di se país. Nhos imajina, bo bu ta nase na Kabu Verdi, bu ta nase na Maia, abo é fidju koitadu, bu ta kria koitadu, bu ta pari koitadu, bu ta móre koitadu, pamodi abo é fidju koitadu, bu ta, abo, bo ten ki ser koitadu ti fin di bu vida. É kel-la ki José Maria Neves, Carlos Veiga, Ulisses, kes pulítikus, prizidentis di Kánmara kria na povu di Kabu Verdi. Abo é koitadu, bu ta móre koitadu. Si bo é koitadu, bu ka pode papia. Bo é koitadu, bu ka ten oportunidadi. Abo é so po ta odja nho ku nha ta ben, ta faze, ta disfaze. Francisco kaba ku kel-li. Nton, Francisco kre traze povu pa dentu di parlamentu. Francisco kre traze diputadus ki ka konxedu, algen ki ka konxedu pa sta dentu di parlamentu, mas ten kapasidadi di es sta la. Pur isu ki Francisco tanbe kre traze tanbe dentru di PICB sekretariu, visi-prizidenti ke ka ten ki ser noias ku kes jentis di nomi la di ki ke ten 50, 20 anu dentru di PICB. Nau, e ka si nau. E kapasidadi, konfiansa, pesoas ki ta trabadja pa povu di Kabu Verdi. Francisco sa disentraliza menti di un kabuverdianu i ideologia politika di Kabu Verdi. E pur isu ki kel sistema ka kre keli. Francisco é kel úniku ómi ki ta da-nu konfortu. Francisco é un ómi di família. Francisco é un ómi di ki povu, povu ki kria Francisco. Nunka un pulítiku na Kabu Verdi izisti na 50 anu di indipendênsia ki sa ta ben ten, nunka surji un pulítiku ki povu faze-l. Nhos ripara nhos ta odja. Pedro Pires ben di géra, Aristide Pereira ben di matu. Es tudu kes kel di PAICV, di PAIGC, tudu ben di géra, es ben di matu. Povu ka faze-s. Es es ben di matu pa es ben konstrui país. Es toma indipendênsia, muitu bon. Agora, a partir di, di 1975 pa frenti, nunka surji un pulítiku ki povu ki kria kel pulítiku. É sô ku Francisco Carvalho, dispôs di 50 anu di indipendênsia, 35 anu di dimokrasia, nunka surji un pulítiku na Kabu Verdi dimokrata. Carlos Veiga é ka dimokrata, Zé Maria Neves é ka dimokrata, Ulisses é ka dimokrata. Es es da dimokrasia na boka, ma na papel. Ora ku ba na realidadi ka ten dimokrasia na Kabu Verdi. Francisco é kel omi ki traze go dimokrasia dentru di kaza di algen. Francisco traze dimokrasia na jardin, e traze dimokrasia na Sukupira, e traze dimokrasia na taxi, e traze dimokrasia na Iasi, e traze dimokrasia na Pexera, e traze dimokrasia na jovens, e traze dimokrasia na mudjer, na liberdadi, na lutas di direitus. Francisco traze kel ki kel zona subúrbiu. Nhos odja li. Francisco traze Vila Nova pa moda, traze Trachapeu pa moda, traze Kobon pa moda, traze Alto di da Gória pa moda, traze São Martinho i Pikenu pa moda, traze Trindade pa moda, traze lugar la i São Francisco pa moda, traze Castelon pa moda, traze Txada Tras pa moda, traze Ponta d'Agu pa moda, traze i Safende pa moda, traze Kalbisera pa moda, traze Pensamento. Un bes Praia era platô. Txada Santu Antóniu, ma ka tudu ladu. Kel ladu di ben, família ben abastadu, Prainha y Palmarexu. Bairu, pamó bairu ten kel statutu di bairu senpri é un zóna ki ami N kria nel, un zóna mutu bon, mutu kul, pamó é MPD tanbe. Nton, kes otu zóna tudu éra zóna pobri. Lenfrera, pobri. Paiol, pobri. Lenkatxor, pobri. I, i Muinhu, pobri. I Vila Nova, pobri. Safendi, pobri. I, i Kalbisera, pobri. I Eugênio Lima, pobri. Txadinha, Txadinha Riba, pobri. Txadinha Meiu, Altu Kutelu, pobri. Nton, era un pobreza Dimas na menti di kabuverdianu pamodi tinha diferensa entri mora pur isu ki ta izisti pur isu ki ta izisti kopu leti i kel povu e pulitikus di kabu verdi ki kria kopu leti Francisco sa ben kaba ku kopu leti ka ten kopu leti ka ten kopu leti na kabu verdi Tudu algen é kopu leti ô tudu algen é kopu d'agu? Ka ten kopu leti. Tudu algen ten asesu a informason, a studu, a skola, suguransa, a oportunidadi, a investimentu. Nton Francisco traze kel ki ninhun pulítiku ka traze. Nunka nu odja un diputadu ta difende interesi di un koitadu ki matadu na rua pa un pulísia. Nunka nu odja un, un diputadu difende kes. Kantu Oscar staba ta matá katxor ku fiu di alta tensão. Mô, eli, gentis, Kabu Verdi ten pulítiku kriminozu, mô. Nhos, Deus, Deus tene justisa pa faze ku nhos. Nhos ka ten piedadi. Ta panha katxor di algen, ta pega, ta poi na kamion, ta leba, ta ba mete kabu d'asu di alta tensão. Ta abri, ta mete na furu di katxor, ta katxor ta la ta fika en karvon. Mo kes djentis la ten pie, mo nhos, mo nhos é mau propi. Kel-la é na kapital. Kel-la é na kapital. Tanbe la na Tarafal, ku kanbra di MPD, es fika ta da katxor venenu. Katxor ta kume. N ta lenbra un minina ki tinha se katxor, ki el ta leba-l mar tudu dia. Kel dia ta ben, el ta atxa katxor ta treme, móre frenti di kaza di sel. Katxor goi di sel. Pamodi es ta da, es ta da katxor venenu ti riba di kaza. É kel-la ki é país ki pulítiku kria na Kabu Verdi. Pulítikus kria terror. Carlos Veiga, Ulisses, José Maria Neves kria terror na povu di Kabu Verdi. Pur isu ki ninhun jornalista ka ta papia. Nhos odja li, Kabu Verdi ta sufri un terror, terror, é un terror pamodi jornalista ka podi papia, artista ka ta papia. Nhos ka odja? Ka ten un artista, N ta da nomi di 5 artista li si ni es ta graba gosi N da nomi. Ka ten un artista ki ta papia. Ten artista ta manda mensajen, N ka sta da nomi so pa ka fika mal pamodi é tudu artista, ka sin? Tudu kes rapper ki ta faze múzika kontra sistema ki sta fazeba múzika pamodi es tudu es ta ganha kel. Gosi nun des ka sta papia pa difende povu. Nun des ka sta ku Francisco. Un povu pobri, artistas pobri, mizeriável. Artista sen amor próprio. Artista, nhos é ka artista. Nhos é ratxa, uau, di artista. Nhos ka ten dignidadi. Anho nhos ta subi palku pa nhos kanta, ma nhos ka ten amor a kel povu ki sta la di baxu. Úniku artista ki ta manda, ki ta sta na Facebook ta papia, é mi. Empresários, ninhun ka ta papia, pamodi es ta poi ses negósiu en kauza. É un terror ki ta vive. Francisco é kel ómi ki sta ta ben kaba ku kel-la. Óra ki Francisco ganha, N sta xintadu ta spera artistas. N sta xintadu ta spera Francisco. Pamodi voz di povu ta kontinua. N sta xintadu ta spera. Óra ki Francisco ganha primeiro ministru di Kabu Verdi, N sta xintadu ta spera. N sta xintadu ta spera pa un artista ben manda boka. Pa un artista ben mostra pamodi el é más Kabu Verdi di ki tudu algen. En tenpu di géra, tudu ta kóre kadera tras. Kenha ki sta na linha di frenti? Alex Évora Green Arts. Ka ten un artista ki ta djunta ku mi. Otu ta oia-m ta kóre. Nton, kel-li é sô pa nhos tene noson. Francisco, Francisco é ka xuxu. Nhos sabe, artistas ka ten medu di Francisco. Es ten medu di kes teroristas ki nu tene dentu di Kabu Verdi. Nu tene pulítikus terorista. É tra liberdadi di artista, di jornalista, di kes elite, pesoas formadu, intelektuais di Kabu Verdi, ninhun ka ta papia. Ten algen ta fla, Alex, N ta oia bu live, N ta fika kontenti, ma N ka pode papia pamodi sistema. Nhos ka sabe, voz di povu é kantu milharis di algen. Ami N ten konsiensia, kel voz ki N sa ta papia ku nhos li é más di ki mpd, más di ki paicv, más di ki UCID, é más di ki diputadu, é más di ki prizidenti di Zé Maria Neves, el é ta sta na filmi, más di ki Ulisses. Kel voz li é voz di povu. Mi pulítiku ka ten nada di da-m. Pur isu ki N ta kridita na Francisco Carvalho, pamodi el ten ideolojia ki mi N ta pensa. Antis Francisco ben, el atxaba mi li ta faze live. Ami era na primeru mandatu di Francisco, N ka vota na Francisco, N faze kanpanha kontra Francisco, ma N ka konxeba Francisco, ningen ka konxeba Francisco. Kantu el ganha Oscar, ami era, ami N faze kanpanha pa indipendenti. Ma N sabia ki era difísil, N ka gosta di, N ka gosta di, N ka gosta di PICV, N ka gosta di PICV, pamodi PICV, PICV MPD tra-u gostu di bu gosta di partidu, partidu kaba na mi. Pa mi N fika ta difende povu, é pur isu ki N ta apoia Francisco, ma Francisco surji djuntu ku povu. Algen di MPD ka kre pa Francisco, algen di PICV ka kre pa Francisco toma PICV, pamodi el ta to, óras ki Francisco toma PICV, el ta poi povu dentru di PICV. MPD tene medu di Francisco pamodi el sabe ki si Francisco toma PICV, Francisco ta poi tudu povu di Cabo Verde dentru di PICV. Tudu votu é na Francisco Carvalho. Abo algen ka sa preokupa ku PICV ku MPD mas no, algen sa preokupa ku lider. Francisco ten mas nomi di ki PICV, mas nomi di ki MPD, mas nomi di ki bispu, di ki arsubispu, di ki presidenti, di ki primeru-ministru, di ki tudu pulítikus dentru di Kabu, tudu kes elitis dentru di Kabu Verdi. Francisco é pulítiku, Francisco atualmenti ta papiadu mas di ki Cabral, ma el é Cabral. Oela, Cabral xumbadu na parlamentu. Francisco ta ba dixumba Cabral na parlamentu. Francisco ora ki subi ta poi Cabral komu kel o pai da pátria di Kabu Verdi. E ta ba traze kel stória di kombatentis di Kabu Verdi. E ta ba introduzi stória di luta di libertason dentru di skola, desdi jardin. Pamodi Francisco é kel omi ki ta sunha na rekonstruson di Kabu Verdi. Gosi é pa nu rekonstrui Kabu Verdi, pamodi Kabu Verdi sta tudu rabentadu. Bu ka sabe abo é di ki ladu ki abo é. Pamodi kuzê? Algen tudu bira partidu, algen dexa di ser kabuverdianu. Francisco Cabo, Francisco ta rinka mô ku algen di partidu. El ta poi tudu algen ta pensa Kabu Verdi, ago dispôs go ta pensa go na partidu. É kel-li ki é pulítika di Francisco. Pur isu ki kes algen ki kria dentu di partidu di PAICV, anhos nhos kria na un partidu, ideolojia di partidu, nhos ka ten ideolojia di povu. Pamodi nhos tinha regalias. Nhos odja, un bês PAICV, ki na kel di Pedro Pires, algen ta baba Kuba, algen ta baba União Soviética, ta baba Txekoslováquia, ta baba studaba, tinha bolsa pa tudu kantu. Finlándia, pa tudu kantu, tinha bolsa di Kabu Verdi, algen ta studaba pa tudu kantu, na Portugal, na Brasil, na tudu lugar. Gosi ka ten un bolsa pa ninhun lugar. Gosi, minista tirmina skola, ta djobe imigrason. Kenha ki é kulpadu? É pulítikus, é Carlos Veiga, é José Maria Neves, é Ulisses Correia Silva. Gosi, algen ta termina liseu, ta ser, pa N papia na língua di povu, puta. Putaria. Minista termina skola di Kabu Verdi, ta ser prostituta pa ba studa na universidadi. Pamodi governus di Kabu Verdi, nen Zé Maria Neves, nen Carlos Veiga, nen Ulisses ka kria un instituison di bolsas dentru di Kabu Verdi autosustentavel ki ta jeri propi riseita ki ta ser rotativu ki ki sima studanti ta ben ta kontinua ta paga kel otu ta bai ta ten pa kon ki nu ten un universidadi dentru di Kabu Verdi. Agora nen ospital nu ka ten konta mas universidadi. Tudu na Kabu Verdi é mas karu di ki na stranjeru. Nhos sabe keli? Kabu Verdi tene vida karu. Ka ten pulítika sosial. Un bês, saúdi éra di grasa. Kel-li ki é pulítika sosial. Francisco, é kel-li ki sta fla, skóla éra di grasa. Obrigatoriamenti, di grasa. PMI, di grasa. Tinha, tinha sexta básica, N ta lenbra klaru. Txeu família ta tomaba sexta básica di grasa. Kabu Verdi éra un país diferenti. Nu tinha transporti públiku, ki éra Transcor, ki Carlos Veiga bende kaba ku el déntu di praia. N ta lenbra klaru di tudu kes. Bon, ami N vive kel Kabu Verdi na kokoróta di Kabu Verdi. Txeu koitadu Éra koitadu, ma kumida ka ta falta el na méza. Gósi go, koitadu ta vive ku 30, 40 skudu pa dia, 50 skudu, 70 skudu pa dia. Un kaza di família di kriansa. Pulítikus di Kabu Verdi es é mau. Carlos Veiga, José Maria Neves, Ulisses Sanhon, nhos ka ten piedadi di kel povu la. Ma nhos odja, N sa fala nhos di Praia, N ka sa fala nhos go di Mai interior, la Alkatraz, la Pilankon, la na Laja Branka, la na Santu Antóniu, la na Pé di Vasco, la na Kaskabudju. La... Gentis, si nhos ba interior di ilhas di Kabu Verdi, ka na ilha di Santiagu nau, na São Nicolau, na tudu, nhos ta atxa kaza sen nada. Gentis, nhos sabe kuzê ki é kaza sen nada? Kaza sen nada é kaza sen futuru. Bu ta atxa jovens xintadu ka ten kau di bai, ka ten kuza faze. Jovens ta sai di, di interior ta fika na vila, vila ka ten nada di faze. Tudu jovens ku kopu na mon ta bebe grogu, ta fuma sigaru, ta fuma padja. ta txera kokaína dja toma Kabu Verdi. Kokaína sta na tudu ilha di Kabu Verdi pamodi pulítikus di Kabu Verdi ka kria pulítika sosial. Nton é kela ki povu ta produzi, u konsumista, non u produtor. Povu ka ta produzi pamodi povu tradu puder di produzi. Povu ta produzi prostituta. Gosi, minininhas 13, 14, 15 anu, tudu pa prostituison. Pamodi kuzê? Es ten priudu, es kre poi kabelu karu, es kre sta ben kalsadu, ku tilifoni iPhone, ku tudu koiza. Na undi trabadju e bindi ses pa baxu. Imigranti, imigranti na stranjeru, un bes imigranti ta mandaba dinheru pa família, gosi imigranti ta manda dinheru pa prostitutas na Kabu Verdi. So un monti imigranti ta sustenta un monti di prostituta na Kabu Verdi. Ta paga renda, ta paga kumida, ta paga tilifoni, ta paga tudu kuza di minina, minina na Kabu Verdi ku mudjer na stranjeru. Pulítikus di Kabu Verdi panha povu di Kabu Verdi es mata stabilidadi di sosiedadi kabuverdianu. Pur isu ki imigranti ta txomadu txeru maleta. Ami N ta lenbra mi mininu na mai, ka ten un imigranti ki ta txomadu txeru maleta. Nha pai ta baba, óra ki nha pai bai, na kada kaza el ta ba ntregaba se mesada. N ta lenbraba. Nha pai ta ten dia go ki el ta toma kar, ki el ta fla sin, N sa ta vizita fora. El ta kumesa namor, el ten ses amigu di infansia, Mor, Kadjeta, Murin, Kaskabudju, el ta ba ta bai, ta ba ta bai, Bareru, el ta ben txiga, el ta sai di palmanhan, el ta ben txiga li noti, ku se dinheru, kada família, kada algen, ma el ta baba ku paka di dinheru, el ta distribuiba kes família karensiadu ki el konxeba di mininu, ses kolega di mininu. Gosin, Ka ten kolega, pamodi tudu algen sta na mizeria. Gosin, Kabu Verdi bira, bu ta ba Kabu Verdi, tudu algen ta pidi-u dinheru. Bedju ta pidi-u dinheru, mudjer kazadu ta pidi-u dinheru, mudjer ku maridu dentu kaza ta pidi-u dinheru, i pikena ku se namoradu ta pidi-u dinheru. N ka sta fla-u kes soltera, nau, N sta fla-u kes ki tene algen ku nogósiu ta pidi-u dinheru. Pamodi país sta na un mizéria total. É un mizéria spiritual. Francisco Carvalho é kel ómi ki sa faze pulítika sosial. É pur isu ki é ka keridu pa pulítikus di Kabu Verdi. Pur isu ki N ta fla tudu kabuverdianus li, nu rifleti un poku. Ami N sta na Mérka. Ami di Mérka sta-m é sô simitériu ki N ta bai. Pa mi di Merka N ka sa ta sai nau djentis. Mi N ka ta troka Merka ku ninhun país. I'm so grateful for United States of America. America is my first country. America is it's something give it to me then nobody can give it to me. Amérika é kel país ki faze-m odja ki nen nha mai nen nha pai ka faze-m odja. Amérika sta frenti di Kabu Verdi pa mi. Agora, ku Francisco Carvalho, N ta leba kel ki Amérika da-m pa Kabu Verdi. I abo tanbe, kel-la ki bo faze di Amérika, di Europa pa Kabu Verdi. Nu sta tudu trakadu ô nkadjadu na diáspora pamodi pulítikus di Kabu Verdi nkadja-nu. Carlos Veiga, Zé Maria Neves, Ulisses nkadja-nu mo ki imigranti na stranjeru. Nhos repara, nhos ta odja mo ku ta ba Cabo Verde, mo ku ta invisti. Ta da un medu, ta da un medu. Ami ta, por exemplo, ami N pode ten kreditu, ka? N pode bai nun kau N dadu un kreditu, por exemplo, di 100, di, di 60, 70 mil dóla en dinheru pa, pa N invisti. N ta invisti un parti na Mérka, na otu N ta leba Cabo Verde. Ma mo ki ami é dodu go toma dinheru. Mo, ki emigranti ki ta xinti koraji di toma uns un 70 mil kontu ou 80 mil kontu, 80 mil kontu não, 70 mil dóla ou 80 mil dóla, ki é 8 mil dóla pa abri un pequeno business na Cabo Verde. Ki emigranti ki ta, ki, ki kenha na estrangeiro ki ta kredita pamodi el ta faze kela pa la Cabo Verde? Responde-m, ka ten un emigranti gosi ki sa ta ben rinka dinheru di Merka ô di Europa. Mi própi N ta fla nhos pa nhos ka rinka. Nhos spera ti dia ki Francisco ganha, purki óra ki Francisco ganha ten, ta ben ten pulítika pa imigranti. Nhos odja, Ulisses Correia Silva, Olavo poi 310 kontu sô pa u ten karu na Kabu Verdi. Ka pa sai di alfândega, nau. É só pa kar txiga. Bu ta ba paga un alfândega na Fogo un presu, un kar, bu ta manda 3 kar, un pa Fogo, un pa São Vicente, un pa Santiago. Mercedes, tudu dos do mesmu anu, do mesmu konta kilómetru, bu ta manda na Fogo é un presu ku ta paga, na Santiago é un presu ku ta paga, na São Vicente é otu presu. Ka ten un standard na un mesmu país. Pamodi pulítikus kuruptus, bandidus, aldrabon, es ses interesi é roba povu. Bu ta bai ku un enpreza gosi di pa Kabu Verdi bu ta ben duenti. Ten algen ki ba Kabu Verdi ben na karinhu di roda, duenti. Ka un, ka dos, ka tres, ka kuatru. So stress, so bai. Ten algen ki ben di Kabu Verdi fla nunka mas e ka ta invisti na Kabu Verdi. Ten un sinhor ki leba un milhon di dola pa sal. E fla-m, Alex, kantu e ben Merka, e sai di kumunidadi, e vive la Nova York. E fla e ka kre vive na kumunidadi, nen kumunidadi di Kabu Verdi e ka kre vive la. Pamodi pulítikus di Kabu Verdi, nhos é asasinu. Nhos sabe kantu sonhu ki pulítikus di Kabu Verdi mata? Carlos Veiga, José Maria Neves, Ulisses Correia Silva, kes 3 primeru ministru li ku sistema muntadu, mata kabuverdianu. Nhos sabe kantu sonhu? Nhos sabe kantu sonhu bu ka ta konsigi invisti na Kabu Verdi, na bu tera. Purtuges ta bai ta invisti, xines ta bai ta invisti, italianu ta bai ta invisti, olandes ta bai ta, tudu rasa ta invisti na Kabu Verdi. Ti giniensi ta bai ta invisti, tudu rasa. Uniku ki ka ta invisti na Kabu Verdi, ki ka ta dexadu é bo. Abo pamodi bu ten bu mai la, pamodi bu ten bu pai la, bu ten bu irmon la, bu ten bu familia la, abo é di la, bo ki ka ta dexadu. Francisco é kel ómi ki ta ben traze imigranti pa Kabu Verdi. Gentis, Francisco é kel ómi ki sa ben traze família pa di Kabu di algen ka meste sai di Kabu Verdi pa imigra. Nos ki ta regresa pa Kabu Verdi. Pamodi Francisco ten un pulítika sosial. Kabuverdianu más ki ten kondisons di, di, di vida di Kabu Verdi é imigranti. Imigranti ten más dinheru di ki tudu pulítiku dentu di Kabu Verdi. Pa pulítiku ta vive a kusta José Maria Neves, Ulisses Correia Silva, Carlos Veiga, tudu es. Es es vive montanhas di anu a kusta di dinheru di povu di Kabu Verdi. Rikezas di enpreza, txon, tudu di Kabu Verdi. Ajuda internasional, tudu kuza. Tudu koiza. Es es vive, es ta, ora ki es ta sai, es ta sai tudu enprezáriu. Tudu bandi di dinheru. Milionárius. Nhos obi li, imigranti, nu ta djunta nos tudu, nu pode kria asosiason di várius grupus di imigranti. Pur izénplu, ami N pode djunta 10 imigranti, nu poi dinheru, nu ba faze un enpreza na la na mai, di mai. Se kantu mon di obra ki el ta jeri. Nhos sa ta odja. Nton Kabu Verdi ka meste ajuda di ninhun país. Kabu Verdi ten se propi riseita ki é imigranti. É kela ki Francisco ta pensa nel. Francisco ta pensa na kaza, el ta pensa na koitadu, na meza, na kumida, na panela, na kama, na midikamentu, na saúdi. Na... Francisco ta pensa na kel kriansa ki sta na porta ku fomi, pamodi el ten direitu a ten un alimentason. un rifeison, un jardin. Jardin. Kel-la ki Francisco ta pensa nel, ki nen José Maria Neves, nen Ulisses, nen nunhun político. Ki dia ki Nunes ta pensa kel-la? Ki dia ki un presidenti di Câmara pensa kel-la? Ki fidju di un rabidanti pode sta sima Francisco faze, faze un jardin pa fidjus di, di. rabidanti ki ta bendi, ta sai di palmanhan ta txiga li noti. Es ta, es ta dexa mininu la na kresh, kes mininu ta fika ten tudu kondisons, dispos e ta bende, ta fai tudu se kuza, kai ta ben ku dinheru, e ta buska se fidju, kaba e ta bai. Francisco ta ben traze kaza para todos ku ta paga renda 1000 ou 1500 ou pa mes, ku tempu kaza ta bira di bo. Pamodi dinheru ta produzi dinheru. Político, Carlos Veiga, José Maria Neves, Ulisses Correia, si kela foi disgrasa di nos país. E José Maria Neves ka pode ser mas presidente di Cabo Verde. José Maria Neves é kel um mandato de ka pode ser mas presidente di Cabo Verde. É ka pode ser presidente di Cabo Verde. E hoje N fika indignado kantu N odja José Maria Neves hoje ta papia. Gentes, N ka sa pol so pa ka so pa ka ben poi se rosto li, mas N fika indignado presidente ta papia di mudjer. Anho é pa nhu ka papia di mudjer di Kabu Verdi. Anho é pa nhu fika kaladu di mudjer di Kabu Verdi. Pamodi disgrasa ki nhos kria na mudjer di Kabu Verdi, nunka ningen kria kontra Kabu Verdi. Nhos sabe kantu minininhas ki ki foi distruídu ses sonhu dentru di Kabu Verdi? Ka kriadu un lei pa proteson di mudjer na Kabu Verdi. Mudjer ta ten fidju, omi ta larga-l, mininu ta fika ku mudjer, mudjer sen trabadju, ten ki ba deta ku otu omi pa pode alimenta se fidju. Kel-li ki é postura di pulítikus ki nu ten na Kabu Verdi. Ka kriadu un lei pa punison, ka kriadu nun lei di responsabilidadi. Kel-li ki é lei ki Francisco fla, ka ten lei pulítika sosial. Pulítika sosial é kel-li. Bo, si bu ten fidju, bu ten ki da dinheru pa mininu, ta tomadu, bu ten ki podu na trabadju pa bu paga pa mininu pode kume. Pamodi é ka stadu, é ka koitadu, é ka mai pa ba deta ku otu omi pa ben da mininu kumida. Pulítikus mau, pulítikus puteru. Modi ki es ta faze pulítika kel-la si es é un monti puteru? Modi ki un primeru-ministru ta ten ta ten dos mudjer? Nhos responde-m. Ami N odja kel-la, ami N karega fidju di primeru-ministru, ael primeru-ministru ku mudjer la bairu. Ku se mudjer la se kaza. Primeiro ministro, ta alguém ku, ku ta txiga ta para na pau, normal, ami minino, ami kel bes n ka ta imajina, ami nhos imajina, há 35 ano atrás n tinha, 35 ano atrás n tinha 18 ano, ka 18 ano, acho que 18 ano, 18 ano sim, 35 ano atrás, 35 mais 20 e 35 ano, sim, n tinha, n tinha 17 ano, 17 ano, ami ku 17 ano, primeiro ministro Carlos Veiga, ku ministro ku fidju la tras di nha kaza primeiro ministro ku rapariga ta ben ta entra mi nta odjal nta fika minina nha ten amiga mi nka ten nada kontra minina kontra mininu ma keli postura di politiku ki nu tive bu ta ministro ta panha sekretaria ta panha jornalista ta poi djuntu kel ta torna se mudjer ta viaja kel pa tudu kau di mundu ta disvinkula di trabadju di stadu ta poi baxu del so pa el kume minininha pa viaja kel agora gosi nhos ta ben papia di dia das mulheres E bu tem na parlamento qual é o moral que o senhor tem de falar hoje se, se o senhor troca de mulheres como trocar de cuecas ou de camisa e, e, e é um coisa absurdo no hoje aquele que é um chuchadeira e ta papia como um rosto manso moda padre que ele é um vergonha para a nação de Cabo Verde Orlando Dias falou na parlamento que, qual é o moral que o senhor tem agora hora que alguém entra papia assim alguém ta fala que o pode papia assim gente Verdadi ka ta skondedu. Ómi ki ta skonde verdadi, abo é inimigu da verdadi. Signifika ki abo é asasinu di verdadi. Francisco é kel primeiro ministru, é kel presidenti di PAICV, é kel presidenti di Kambra, é kel kel ómi grandi ki é pikinoti pamodi el sta djuntu ku pikinoti. El sta djuntu ku tudu mundu. Ô tudu algen ta bira grandi ô tudu algen ta bira pikinoti. Ka ten kopu leti. Francisco ka meste sabe di kopu leti. Bu ta bai ku kalor, ka ten kopu leti. Francisca meste sabe di kopu leti. Francisca meste sabe di koitadu ka ten kumida na mesa. Kel-li ki é, kel-li ki é pulítika ki nu meste. Nu meste un pulítiku ki ta nporta na panela di koitadu. Imajina, ten algen ki si toma un, si toma un kafé ka ta almusa, si almusa e ka ta janta. El ku 3, 4 fidju dentu di kaza. Mo ki mininus ta ser? Mininus ten ki ba droga, álkol, prostituison. Mininus ten ki ba djobe manera di roba, pois si ta konsigi vive, ba pidi kumida na kaza di algen, ba pidi dinheru. Ker dizer, mininu dja nen skola, mininu ka ta vive fazi di kriansa. Pamodi pulítikus disgrasiadu, bandidus ki ten. Francisco é kel omi ki sa ta ben. Gentis, militantis di PAICV, ami N sabe ki nu sa ganha. Ma N sa ta riforsa nhos un koza li pa nhos poi na nhos kabesa. Francisco é kel omi ki sa ta ben libra tudu bu família di mizéria. Di putaria, di álkua, di dróga. Purki dróga ka ta kaba, álkua ka ta kaba, putaria ka ta kaba, má sô ki ta reduzi ta konsideravelmenti, purki bu ta ten oportunidadi. Ka ten nun mudjer ki ten se trabadju, ki tene se vida stável, pa ba deta ku un kalker ómi na rua pa pode da-l dinheru. Gósi bu ta atxa mininas tudu gateru. Mininas 14, 15, 16 anu tudu ta entra na vida. Bu ta atxa festival sô di. N odja festival la Fogu, nhos odja, N odja la Fogu un festival ki es faze, ô un noitada, uma, ami, ami N ka ta sabe modi ki ta fla kes kuza si é festival ô ka festival, pamodi Kabu Verdi tudu kuza é festa, ka sin? Ki es poi, kantu N odja sô mininu di 13, 14, sô mininu, N fla sin, i kaba staba 3 óra madrugada, mininu di 14, 15 anu, 3 óra madrugada ta badja, ta rabola kadera. Kel é postura di un país ki ta ba pa frenti. La San Filipe, festa di banderona, tudu kes kuzas é ki sta faze la. Nhos odja, nhos ta lenbraba kantu anu pasadu kantu fazeda kel karnaval, nhos para nhos odja un kuza li. Kel é la San Filipe pa Nuias. Ami nunka N odjaba kel karnaval di anu pasadu, mas ta fazeba el tudu anu. Es poi un pika Gentis, kel-li é koiza más abusurdu ki N odja na nha vida. Es anu ka pode, pamodi Voz di Povu faze live. N faze live, deu uma géra na, na internet. Pamodi algen di Fogu tudu ben kóntra, tudu nau, monti ben kóntra mi, ma monti ben favor a mi. Es poi un, un tronku di biroti, mas tamanhu ki nha kaza, ku dos katxu d'obu, riba di karu, na un kamion. Ta pasa na meiu di karnaval, na meiu di rua, tudu algen ta odja, nuias ta odja, tudu algen ta odja. Kel é ki, ki, gente, N tive ki faze live i N exige, es anu ka pode sai. Es anu li fazedu un Lion la Brava ki sa papia txeu bo kel uma biroti ki es poi riba di gentis kel-li é gravi i mudjer ku mininu na kosta mininus tudu ta oia uma tronku di pika na meiu di rua ta travesa kel-li kel-li nhos ta fla-m ki nuias nhos ta fla-m ki nuias é un pulítiku ki ten kabesa. Kel-la é na se munisípiu. Nunka kontise na ninhun munisípiu, nen na Son Visenti, ki ten karnaval, nen na nen na ninhun ilha di Kabu Verdi. Ki ami N ta fla kel-li é un duénsa, kel-li é mental própi. Ami, prizidenti di kanbra, N ta dexa faze un disfili di di un pika riba un ma djentis, uma tronku di pika. Kual é inpurtánsia di un karnaval ku un tronku di pika ta anda na rua? Agora ki un stranjeru odja kel imajen, kuzê ki el ta pensa? Nton, é kel-la ki é pulítikus di Kabu Verdi. Un ómi, un prizidenti di Kâmara ki kria na PAICV, ta dexa un festival, un festival não, un karnaval ku un tronku di pika ta travesa. Mi ki ben faze live, ami nunka N odja el, fladu tudu anu ta saíba. Kantu es, N odja-l na Facebook, na nha pájina, N faze pilons di live. N kritika-l un, dos, tres ves, deu uma prubléma. Ti algen ki ta faze kel karnaval, ami es anu ka parse. Nhos sa ta odja inpurtánsia di vós di povu? N tadja tronku di pika pa ka trans, pa ka pasa na karnaval di, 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 di Fogu, na São Filipe. Ah? Nhos sa ta odja? Nton, kuzê ki N kre fla kada un di nhos? Francisco Carvalho ka ta dimiti kel-la na praia. Postura di Francisco Carvalho ka ta konpara propi ku ninhun pulítiku di Kabu Verdi. Francisco ta dexa uma tronku di pika pasa na avenida. Gentis, ami di kela nunka oia, N tene kel fotu guardadu. N tene kel fotu guardadu. Nhos sa ta obi? Un dia, nau, para já propi N ta, N ta buska kel fotu, N ta ben poi, N ta fase, es anu N ka oia kel karnaval li. N ta poi kel lion, ka N ta poi kel pika, kal des ki é midjor? Kal des ki é midjor karnaval? Kel uma tronku di pika, mo un kamion, moda un otokaru di Merka. Gentis, kel kel é un duensa mental. Kel é polu, es ta fla sin, será ki kel ilha li é so prostituta ki izisti? Ou será ki kel ilha li é so seksu ki es ta faze? Kual é sentidu di promoson di pika? I kuzê ki un mos ben ben justifika? Justifikason di un gaju ki ta sta ligadu a karnaval. E fla kel-li é pa luta kontra pa uza di kamizinha. Abo Gente, gente, ami da-m grasa, brother. Abo kamizinha ku uma tronku di pika, abo kel-la ki kel-la ki é luta di kamizinha pa poi kontra duensas di seksu. Abo kel-la, kel-la é pa nhos odja. Francisco Carvalho é kel pulítiku. ki surji na mumentu sertu pa salva Kabu Verdi. Ma ten un koiza ki ka sa papiadu. É Francisco fla a el el so é ka ningen. Francisco ta valoriza se ekipa. Tudu kes algen ki ta trabadja ku Francisco Carvalho, tudu es, es faze es movimentu li. Nu ten ki para, nu ta fla Francisco Carvalho, ma nu ten ki ta abri odju. Ekipa interu di Kanbra, tudu kes pulísias munisipais, tudu barideras di rua, tudu kel ekipa interu di Kanbra, interu, kel ki sta na fera, kel ki sta na fazenda, kel ki ta sta riba di praia, kel ki ta sta na diferentis lugar, SEPAMP, tudu foi un trabadju konjuntu ki Francisco ganha. So mintira modi? Clarice Varela, mo ke so mintira? Bo bu koia tronku di pika na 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 karnaval? Bo bu koia kela? No, splika li pa N intende ki mintira ki papiadu li si li. Gentis, gentis, ami N papia mintira? Nton, kuzê ki N ta fla nhos, Francisco é kel pulítiku ki sa ta ba poi puder na mon di povu, pa koitadu ten kumida na kaza, pa kel kriansa ten asesu a jardin, pa kel kriansa ten asesu a skola primária, pa es ten un rifeison kenti, skola sukundária, liseu, kuléjiu, universidadi. Pa, pa criança ser homens da manhã. Kel-li que é luta de Cabral. A razão, as crianças são as razões da nossa luta. Flor da revolução. Agora, go, Carlos Veiga, José Maria Neves, Ulisses Correia. Crianças são flores da revolução. Crianças são flores da prostituição. Flores da prostituição. Menininhas 13 e 14 anos entram na prostituição para morrer Carlos Veiga, José Maria Neves, Ulisses Correia Silva. Para morrer que tive política implementada social. Mininu di 14 anu tudu ta ser prostituta. I propi sai un kuza ki es fla ki é katorzinha, katorzinha. N ten un família di meu, el fla mi N ta pega so katorzinha. Omi di 60 anu ta pega katorzinha. Nu tene pulítikus duenti, es ten ki mandadu moku pa ospital pa ba tratamentu. Pamodi kes pulítiku la ka pode permanese frenti di país. Nha sa ta odja. Nton, kuzê ki ta kontise? Gósi di go, MPD dja djunta ku ekipa di Nuias. Resepson di Nuias li na Mérka foi dizastri, má kel-la N ta dexa pa dipôs. Óra ki dja pasa, nunka N odja un pulítiku resebedu tãu fraku sin. Nuias, abo, kel informason ki algen fla-m, algen fla-m, Alex, abo Nuias ka sa dizisti pamodi es ka sa dexa-l. Nuias sta tristi. Nuias ka tene brilhu, e ka tene mural. Pamodi povu dja skodje, povu ka ten tadju. Gentis, nhos obi, ka ten tadju. Ka ten tadju. Povu dja skodje, povu dja, dja prifiri. Po, povu sta ku Francisco. Ka ten komu, mo ku ta tadja povu. Ki raio, nação é um povo. É ka primeiro ministro. José Maria Neves tem que tradu di presidente da República. José Maria Neves, que nem sabe papia pa nho. Pa mim, N ta xinti spiritu. N sabe ki ki es ta mostra nho. Nho tem que sai. Bu disloca, dislocadu diretor di bu gabinete pa mandatário di Nuias. Ali li na Amérika, Manuel Sanchez, junto ku Nuias, ta faze campanha ki é diretor di bu gabinete. Abo é anti-Francisco, abo é anti-povo. N ta torna ripiti, José Maria Neves é kontra povo di Cabo Verde. El é favor a Nuias. Pamodi povo skodje Francisco. Dislokadu un diretor di se gabinete para faze mandatário di kandidatura di Nuias. José Maria Neves é kontra povo di Cabo Verde. Nton nhu ten ki sai. Nhu ten ki sai di la pamodi povu ka pode atura un prizidenti kontra vontadi di povu. Nhu faze-l na 2011. Nhu ka, nhu ka ten ki ben da pa mansu li pa, pa ka pou nau. Na 2011 nhu ki tene tudu es prublema li dentu di, dentu di PAICB. É nhu ki konstrui tudu es disgrasia li. Pamodi e kumesa ku nhu. Nhu ka ten responsabilidadi di partidu. Un ómi, un prizidenti ki ka ka izisti, un prizidenti ka ta da nen pa pâpia própi. Pur isu N ta fla, Francisco Carvalho ten, óra ki Francisco Carvalho toma prizidénsia di PAICV, nu tene un géra ku Francisco. Pô, mi óra ki Francisco ben Mérka N ta fla própi, nu si bu apoia José Maria Neves, bu ta ten géra ku povu, pamodi nu ka krê Zé Maria Neves, nu ka krê kel ómi la más, pamodi el é ka, gósi li. El podia serba mediador di tudu kes prubléma. El fla, Juntamos kabésa, junta mon, junta kurason. Ki djunta? Djunta porkaria ki nhu djunta. Ki kuzê ki nhu djunta pa povu di Kabu Verdi? Nhu, nhu, nhu ka djunta nada, nada kel prizidenti la ka faze. Midjór dexa nos ku nos Fonseca, ma 10 anu ta sai. Un ómi sen puder, un ómi ki ka ten power. Bu tene prubléma. Kuzê ki N krê fla kada un di nhos li sin é mutu inpurtanti, é muitísimu inpurtanti. Kabu Verdi ta muda sin, é ku Francisco Carvalho ku povu djuntu ku el. I kuzê ki sa ta ben kontise? Kuzê ki sa ta ben kontise? Tudu, Rui Semedo, obi li, Rui Semedo, abo nunka más bu ka ta bu ka ta pinta nen un papel na vida pulítika. Nhu pode ba raforma pa trabadju di nho u ki for. Julion, anho tanbe dia kontadu. PICV ta tomau bu karu fladu di 5 mil kontu ki nhu tene, kel vensimentu la ta kaba, nhu pode ba kuza, nhu pode ba ba ranja otu trabadju, nhu a kria enpreza di nho. Nhos akredita kuzê ki N sta fla nhos? Nhos moku ta ser linpadu di PICV pamodi nhos ki é disgrasa, nhos ki tene tudu es prubléma li. Si nhos juntaba ku Francisco na inísiu, pamodi povu skodje Francisco, tudu algen odja. Francisco ganha sima Francisco foi, e ganha Ulisses 2 bes, e ta torna ganhal 3 bes. Anhos é mau. Anhos é disgrasia di Cabo Verde. Francisco Carvalho é kel homi ideal pa tudu cabo verdiano. Por isso ki N ta pidi nhos, povo di Cabo Verde, Francisco é nos Cabral. Francisco é kel político ki ta ba deta ta pensa kuzê ki el ta faze pa koitadu. É kel pulítiku ki ka ta sta na ka ta sta na paródia, ka ta sta na rabu di saia di mudjer. Francisco, óra ki ben Mérka, tudu mudjer ta txiga na el pamodi sabe ma Francisco ka sta na se rabu. Francisco é kel izénplu di ómi di Kabu Verdi, é ka pulítiku. Francisco é izénplu di ómi di Kabu Verdi. Tudu ómi di Kabu Verdi debe tomaba un izénplu na Francisco Carvalho. Ué, é ton kalmu. Ami dja é fadigadu, ami dja N ta xatia, N ta da ataki. Francisco é tão trankuilu, nos tudu debe toma. Francisco é un izénplu di ómi di Kabu Verdi. Txê, nhos obi, Francisco é un izénplu di ómi di Kabu Verdi, é ka pulítiku. É ka ten bisikleta, é ka ten karta, é ka ten moto, é ka ten, é ka ten karu. Ta mora na ladera. di Vila Nova, em Costa di Vila Nova. Frans, djuntu ku se mãe ku se pai. Francisco é um exemplo, um homem formado, presidente di Câmara, ma e ka larga se mãe ku se pai. Kel é um exemplo di político di Cabo Verde. Ba odja tudo kes outro político, bu ta ses poi ses mãe mora djuntu ku es. José Maria Neves trai se mãe pa mora djuntu ku el? Não. E Ulisses Correia trai se mãe ku se pai pa mora djuntu ku el? Não. Olavo Correia trai se mãe ku se pai pa mora djuntu ku el? Não. Nenhum político de Cabo Verde. Carlos Veiga trai se mãe, Carlos Veiga se mãe ku se pai ke dja morre. Nhos odja tudo kes políticos de Cabo Verde, presidente de Câmara, ka ten um presidente de Câmara ki ba mora djuntu ku se mãe ku se pai. Francisco é um exemplo de homem, é ka abandona ses grande. É um presidente de Câmara, gente, é ka abandona ses grande. Nte é difícil go bu disloka mai ku pai pa ba mora ku bo, ma Francisco komu mai ku pai ka sa disloka ele, ele fika dentro de casa des. Tudu dia ta oia se mai ku se pai. Tudu dia ta papia ku se mai ku se pai. Es ta entra na mesmu porta, na mesmu casa, na mesmu construção. Un ómi abensuadu, un ómi di Deus, un ómi justu, un ómi onéstu, un ómi ki tudu ses funsionáriu ta xinti. Ka ten un funsionáriu di Francisco ki Francisco ba tenta kume-l. Ka ten un funsionáriu déntu di Kánmara ki ta kria asédiu pa fla kuma Francisco, Francisco tenta ten séksu ku el. Tudu ómi ki ten mudjer, nhos odja un koza li, xa-m tirmina live ku kel-li, po ami N ta papia, ami N ta papia, djenti, ami N ta papia, N ta poi dedu na tinta. Ka ten un maridu ki ten se mudjer la na Kánmara Munisipal ki ta pensa ô ki ta fika perturbadu ô ku siumis pamodi Francisco ô ekipa na Kánmara, algen na Kánmara ta ta deta ku se mudjer. Kel Kánmara di pasadu di oxi ki éra un É un kanbra di prostituison. Éra un lokura la di déntu. Ami N ta fla nhos pamodi N sabe. Éra kornu ta bai ta ben. Déntu di govérnu di Kabu Verdi é kornu ta bai ta ben. É storial, désdi Carlos Veiga. Ta, bu ta, bu ta oia pulítikus ta deta ku mudjer di ses amigu pamodi es ki ta manda. Ka un, ka dos. Ten ministras ki ta podu ta detadu ku el. Tenda ten. Ta izisti klaru, ta sta la klaru. Francisco é kel omi ki tudu maridu ta deta diskansadu pamodi Francisco ta difende se mudjer, Francisco ta difende se kaza, Francisco ta difende ses amor, Francisco ta difende ses kriansa. Francisco é un izénplu. Ka ten nun omi na kanbra ki ten mudjer na kanbra ki ta ba deta ku dor di kabésa. É ka ta pensa ki la fora. É sempre mo si Francisco, si Francisco se kes tem problema na relacionamento, ki mudjer xinti konfiansa pa ku Francisco, Francisco é kapaz di desloka, ba konvida kel omi, ba entra na ses kaza, ba papia kes pa podi odja si ta unifikas. Pamo Francisco é kel omi di politika sosial. Politika sosial é algen ki ta ki ta ajuda os outros. Francisco é kel omi konselheiro di familia. É keli ki nos politi. Carlos Veiga foi konselheiro di familia. José Maria Neves, desgracia, kel-la foi conselheiro de família, ka pode ser, e ka, e ka tem condições, ka assim. E também, e, e Ulisses Correia Silva ta ser conselheiro de família, e ka tem tempo, es ka tem tempo pa kel-la. Francisco gosta li, um ka ker funcionário ta pôl problema, di el ku se mudjer ou se companheiro, Francisco ta entra na carro, na carro di funcionário, ma Francisco ka tem carro, e ta bai, e ta bai xinta kes, e ta papia kel, pamodi é um homem ki ta, é um sociólogo, é um homem ki ta pensa. na kriansa, na família, na bazi strutural di un sosiedadi. Ninhun pulítiku di Kabu Verdi ka ten es vizon. Es ka ten es don. É pur isu ki Francisco Carvalho, tudu militantis di paicv, si nu sa ta ganhaba pa 10 mil votu, nu ganha pa 20 mil votu, pa N oja na undi ki nu ia sta kanba. Pa N odja na undi ki Rui Semedo ta kanba. Pa N odja na undi ki Zé Maria Neves ta kanba. Pa N odja na undi ki Ulisses ta kanba. Pa N odja na undi ki kel Julion ta kanba. Pa N odja na undi ki Cristina Fontes ta kanba. Pa N odja na undi ki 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 Júlio Correia e tanbê na undi ki Filu, na undi nhos ta kanba. Ki rostu ki nhos ta fika kel? Gosi li PICV ka sa pensa na union. É kes algen dja sa tudu identifikadu. Dja nu tardems, dja, dja nu identifikas, es sta tudu identifikadu. Dja nu identifikas tudu es é kenha, sin ki ganhadu, es tudu es identifikadu, nton es ten ki movimentadu, tradu di li, podu pa otu ladu. Ben ku novu ekipa, novu sangi, novu orizontis, novus anbison, novus pesoas, pa ben trabadja dentru di PAICV pa pripara pa legislativa, pa ben toma Kabu Verdi, pa ben pripara guvernu di Kabu Verdi, diputadu e ekipa pa ben transforma Kabu Verdi ku Francisco Carvalho na lideransa e Janira Hoffer Amada ten ki subi para alen di kel ki el é. N sa spera so pa Francisco toma direson pa nu kumesa faze otu kanpanha prizidensial. Nu ten kel kanpanha Zé Maria Neves ten ki sai. Nu ka meste Zé Maria Neves ku Francisco, e ka ta konbina. Zé Maria Neves Francisco ka pode konbina djuntu pamodi é prubléma, nu ten ki tra-l. Zé Maria Neves ten ki sai. E ka ten nada di faze la. Kabu Verdi ka precisa di Zé Maria Neves presidente da República. Pa sai, sai! Homi, nhu sai! Nhu era forma, nhu bai. Nhu deixanu ku nos Kabu Verdi. Dja nhu da tudu kel ki nhu ten di da, nhu bai, nhu bai. Nu ka kre sabe di nho mas nau. Nton Francisco Carvalho ta toma, nu ta subi bandera di Ojanir Ofer Amada, ta subi pa presidência di Kabu Verdi. Gente, xa-m faze un koza li, sinhor. Si Janir Ofer Amada, Francisco dja ganha. Janir Ofer Amada, kel é un proposta ki N sa ta faze li na, li na, li na Voz di Povo. Janir Ofer Amada ben konkore pa prezidensia di Kabu Verdi. Nhos ta vota na el? Gentis, N kre odja kenha ki ta vota na Janir Ofer Amada. Gentis, N sa ta faze un pre-proposta. É pre-proposta. Kenha ki sta li ki ta vota na Janir Ofer Amada pa prizidenti di Kabu Verdi? Mo, kel é kuza má bunitu ki N ta odja propi. Dispôs di tudu kes ataki ki es faze Janira, ki es kaba kel ku Ulisses, grupu di riflekson Filú, Janira Ofer Amada, prizidenti prizidenti di Kabu Verdi. Pa prizidênsia di Kabu Verdi. Gentis, nau, N kre odja azul. Kel dedu azul, é ka kel la pa poi S nau, pa nhos da dedu azul. Tudu mundu da dedu azul si bu ta apoia ku Francisco Carvalho, Janira Presidente, Francisco Vice Primeiro Ministro di Kabu Verdi. Maioria kualifikadu. Nau, ó Manuel Andrade, dedu azul. N kre oia tudu algen li ta poi dedu azul pa Janira Ofel Amada. Kel é un trabadju, é un proposta ki N sa ta kumesa ta trabadja pa nos tudu pripara. Janira Si e ta bai, nu ta pintxa-l pamodi Janira ten ki obi ku povu. Si Francisco, si Francisco ta ganha, nu ta pintxa mudjer. Gentis, kuza más inpurtanti, Trump ta ba Kabu Verdi ba buska Janira. Pamodi nu meste un mudjer di. Un mudjer ka un puterus prizidentis di Kabu Verdi gaterus keli kela no. Nu meste un pais ku risponsabilidadi. No ami é Janira ki N sa foka nel. Aristide Lima kel é otu asuntu. Ta ben fazedu nu ka ten gera nu ka ten nada. Ma Jani nu kre odja Kabu Verdi diferenti. É so omi ki ta ser prizidenti? No, Kabu Verdi ten ki rivolusiona. Mo na Alemanha mudjer ki é chanceler di Alemanha. Nton anu nu kre mudjer, nu kre odja mudjer prizidenti di Kabu Verdi. Gentis, kel-li go ki é vitória di povu. Tudu mudjer ta kumesa tomadu midida kel pamodi Janira konxe lei, Janira é prizidenti, Francisco primeru ministru, nton dja nu ba ku tasa. Mudjer, nhos ka ta nhos ka ta bazadu so ku so baza fidju pa ka responsabiliza. Kel-li la prubléma di Kabu Verdi sta la na família. La dentu di kaza. É ka karu, pulítiku ta manda karu pa pulítiku. Viajens, dinheru txeu, kaza, palásiu. É ka kel-la ki é Kabu Verdi, nau. Kabu Verdi é la na dentu di kaza di koitadu. Ken ki ka ta, ken ki sta na baraka ten ki bai tudu pa kaza para todos. Tudu mininu di kaza para todos ten ki ten jardin na kaza para todos. Tudu jóven ten asesu a idukason, a trabadju, oportunidadi. É kel-la ki ta transforma Kabu Verdi. É ka ekonomia dijital. Ki ekonomia dijital? N ta oia, óra ki N ta oia Ulisses, óra ki N ta oia Ulisses, Olavo Correia ta fala di ekonomia dijital, karu ilétriku, isu tal, N ta fla kes jentis li só pode sta na lua. Agó Kabu Verdi ekonomia dijital. Abo na Merka kes jentis li sta na loukura. Agó, agó ekonomia dijital. Francisco ta poi ekonomia na mon di povu. Tudu rabidanti é enprezáriu. Tudu, lisensa, paga tax, tudu koisa. Tudu ta ten se enpreza. Nomi di enpreza. Tudu rabidanti ten ki ten se nomi di se enpreza. Tudu imigranti ki kre ben vistu ten ki ten se enpreza na Kabu Verdi. Nos tudu é enprezáriu. Nton, djentis, txau, txau, txau. Viva Francisco! Nu da un dedu pa altura pa Francisco Carvalho. Kel di Janira é só un pikenu proposta ki nu sa ta faze nos sondajen. Sondagens i, i ma kel é mas pa frenti. Pa ka ben baraja es kanpanha. N sa para li sin li pa ka ben baradja, pa nhos ka ben ser eufóriku. Só pa para. Nu da un dedu pa altura pa Francisco Carvalho nu termina live, mo sta mutu longu dimas. Kel é sugundu live ki N sa ta faze, nton dja N kansa, N ten ki ba kume, N ten ki ba kuzinha inda, N sa kuzinha. Dja N kansa, txau txau. Deus ku nos, Francisco Carvalho, nos líder, nos primeiro ministro, futuro primeiro ministro di Cabo Verde. Serteza absoluta, tudo imigrante prepara pa regressa pa Cabo Verde ku Francisco Carvalho. Ok, thank you, thank you, Deus ku nos. Tchau, tchau. Para um é só canta alguém que está na live primeiro pamodi e mostra nhos pamodi na nha live n gosta di mostra e alguém ki ta sta na live nhos para li gente n termina kel um parte desse ni. Gentis, nhos para di n'odja. Para, live sta más algen pamodi N sta ku N sta ku monti di algen li si ni. Nhos para di gentis. Ya ok gentis, nu tene 1400 algen na live diretu, nhos odja. Ki N ta atxa é poku go pamodi oji sta txeu live nes mumentu li. Tudu nhos nhos konpartilha live pa Francisco Carvalho, ok? N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti, thank you, thank you. Viva Francisco Carvalho. Un beju grandi, Deus ku nos, ki Kabu Verdi ta transforma. Thank you, thank you, thank you. Deus ku nos, ok? Txau, txau, txau.